Kapitan Inteng. Apa nga? Kumana ulmeten dagiti aso da pari badaw. Awan da pari badong kan marito yang bitabalay da. Awan da manin. Asin mo nga iti mangpakan, iti tarakan da. Ay, imay ni marito yang. Imbilin na asikad to kanin ti mapanmagpakan iti aso kan manok kas kada pusa da. Kan adan sapay rabbit da. Naa! Apa? Papapananda marito ya, ken pari badaw. Jak amo Di namot imbaga no sa dino ti papapananda. Mas dawa. Pasaray awan da meten di balay da. Alah, ingka nga rod pa ka ng dagiti tarakanda. Kasi damit no mabisinanda. Ay, mabisina kun ba daw? Maladaw sa mo ti pinanganda dito. Urayin ta ka dilaeng. At da ka pa'y kintinapay dyan. Ayun anya. Ay, inak man agkapay kan mangan iti tinapay. Nalpasak mo ti na nagkapi ita. Urayin da pa'y kanwa malpas ti tabon. Sa tay tumangan. Kasta ka day. Mala, urayin ta. Malpas tayo ang mga pagdiritsutan iti kapangibang barangay. Gaputa daman kanulam lamayan dan iya. Anya, no kasta. Ipabigatan ti agaway. No babalin pa'y kidin akit. Sa tanto agawit ay itong malpas ti tabon. Na, kasano ngayon dagiti tarakan ta? Bayahan mo day ta. Saan nabalik? Tandamon ni parinting iya. Isaw timang pakan kadagiti tarakin ta. Ay gumatangak man iti may sa kilo ang mais kagawad ko dan. Maes, Wud. May sa kilo? 35 laeng, kapitan. Apay ngay, takas lang na po do ti ulong. Ay masurunak man iti dayja pari badaw. Kamuna nga awan da iti limang aldaw. Musan ang mangisagana iti kanang titarakin da? Anya, Sa kiti parigaten da na mapan aglutaw kun magpakan iti tarakan da manok, aso, itik, rabbit, kas kadaan niya pa'y dita. Ada pa'y ibon da Martinez. nagadong ti tarakanda. Tidakis na, naibusan, iti ipakan iti animal da. Sa dino ki dimet ati papapananda. Ay aganos ka, kapitan. Tas ikama tinangital kanda kadagiti tarakanda. Ay, agyaman na. Nakasangpot tamot laungan dito'y balay. Ay, wait to yan. Hina. Nabanbanuga ka nang awawit iti may sa asa ako akarne. Kasano, insa ko ti ulo ti baboy, at dapay karni ti baka, nuang ken manaw, nagdudong ating kabkabil mo dita. Pero ar mo kitin dagiti daduma dita akarnay. Kaya dobaw, nusan na mabangles. Ay kito na, day talagayam. Dagiti daduma, ipantuyo balay da parinteg. Anya, Amo kadakkel ti rip da kay, irip ta ti daduma. Sumit lagayam anabayag kay gaawan, agayam. Di mayo kay anapan nakiwat-wat iti sa bali alugar. Kasanaw, kit awam mo ti maangay itapas ka nito'y lugar tayo paray. Siya kung tigim matang iti mais, akanin ti manok yaw, tanaibus. Kasta ka di paray. Ay, huwag gaya. Di mo't adadakkel arif yo paray. Ada, apay aya. Ay, umay ko man nga ron iparip na gito'y nabati akar ni paray. Amangan nga min nung babanglis kay. Sige Hagyaman na pare Nagadubo day tan para. Ay, kita dua paray. Iso nga ron nga umay ko iparip dito'y balayo paray. Anya, nagado akar ni tinyig ni tata badong ditaw yang kay? Kasta nga rin. Ada ulo ti baboy, kukon, kan ipos. Ada pa'y karniti manok kan baka, kan luwang. Ha? Apay ngay, tadi kayo nagluto iti pulutan ta. Awam mo imbagan ni pare ba daw nga ada itad na kanya. Awam pa'y kunan na ba't asukatan natin gata ko iti karniti manok da. Ay, bawasan yung kititi karne, tapno ada pulutan ta. Di dan tumot la siguro madlaw. Jak pagtatak ko nan, ta akarni.
pare. Umay ko man alayan ng dagiti kukod ti baboy. Tapno ilaw may ti bukbukay. Naimas kita si dahin ti kukod pare. Ay, bigla ay. Ito. Agyaman pare ah. Sige, tinakod pare. Ay, di mo pa'y binayadan ti 35 nga ingatan ko iti maes akin ng ti manok ma'am. Ha? Babalin abayadan. Ay. Basol mo ah pare. Tagimatang ka. Na! Apay imbaga kaya gumatang ka. Na. Amok pa yan, day tama eh. Narigat nga rod ti kasta intay. Inton maminsan, di mon ulitan. 100% ajak ton ulitan ti gumatang iti taraon ti manok da. Hindi akong pakanin ti oraan niya di ta ading wunda. Ha, Di ko namkit day. Awan konsensya da. Di kayat da. Isuda lang ti matultulungan. Nagado akar niya silsidain da. Di dapay agpadigaw. na. Kunakman, no saan mo ang pagtatakko ng ti karnay? Imot dakit di. Awan ka diti among agpadaya ita dito lugar tayo pare. Apay, saan pa'y mo't ana ibos ti karne nga bastuyo? Ay way, saan pa'y magkidi ah pare? Dahil tala ti paglaikan niyo. Di kay mabain. Ay, awan ti amok. Ay, kung nanood dati among pare. Ano saan kami pa nga umadayo kinituya? Na. Ay, bantayan nyo dagiti tarakan nyo. Saan atila papapanan nyo? Ano saan nyo kadi pa'y langa pa ka rin pare? Nya kamutin pare. Nang runa ka daman sumarunong agpadayan. Dahil tala ti umay mo ibaga. Ay kwa pare. Ala kong tinabati nga ulo ti baboy iti unog ti rifyaw. Ay, wan. Tadi pa'y iso asali iti unag ti ref may. Alam amin. Di ka mangibat-bati. Awan man ang dapari ba dong kan marito yang ijabalayda? Ay, naibos siguro na. Tae karne nga inalala da. Iso arimwarda manan. Una. Kasta talaga. Dagiti tarakanda. Awan magpakan. Sigurado ang mabisinanda. Ay, tingka pakanin mo kayat mo. Nauma ako. Kalkalpas tayo laang anangan. Ngam apay nga eh. Madimot ng tibuksit ko iti panagrik badaw. Uray siya tuya. Nasakit mo tinti kang kaw. Ay sus, sapay awan intugot ko nga agas. Ay, madanaga na. Ang mga nusaan analinis timpasango na kada tayo at haraan. Ay na, Diyos ka. Ikarek, saan kami na dumayo pa? Ay, kasta nga rod matikunak. Ay na, kasano nga rod ang makaawid tangay no kastaw. Sapay nagadayo di tawi. Ay, dinasayaat. Awagak ni Kwaraw. Tapnuyag na dito yung tricycle na. Unman tanay, marigatan akon amag na. Ay, ibabawi kon nga may ditawi. Nadidigra akon badaw. Ay, agluto ako maitikan ng dagiti baboy ko. Angam saanan, tain nakpay agluto itikan ng dagiti tarakan damari tuyang kan pari badong. Apay, di da pay simbangpat. Saan pay nga rod, mare? No adda pay sa bali nga agpadaya iti lugar anapananda. Sigurado ang maibayag dan ijay. Mayat sigurado nga adun tumanan akar ni tiyawid da. Siguro kwarog. Ala, inakod. Ang mga numabisinan dagiti aso, manok, pusa, rabbit, bilik, kaskadaan, yapay atarakan damari tuyang. Sige, panawat kayo. Wow, maray. Ay, nainda ka ba doon kan marituyang? Panagkunak, sandan nga trab-trabaho. Taday tala makidayday at aramidon da nga gasawa. Naku namon, kwaraw. Hello, tata ba daw? Hello, Kwaraw. Mabalin ka din may nakamisukunan ka na matuyang di daw. Di ta ka din nakidayaan niya, tata ba daw? Wait. Sige. Agyaman na, Kwaraw ka. Nanay na, madagtirigrig namin di daw. Ha? Napay ngay. Ay,
basta umay ka dito yan. Sige, Tata Badaw. Urayin dak dita. Nagsakitin di dyan ko ay. Kanya dahi tuyang ngay. Anya ka dito mapaspasama ka da kayo, Tata Badaw. Ay, oray siya, Kuaraw. Talaga amaday. Ay, madiday to yan. Ay, aguray ka pa'y kwalag. Isardin mo mampalaan dyan pataray. Ay, tapo maba. Ay, dyan panusa rin ang talaga. Ay, papanan nyo ka day. At daan mo masiyay. Ha? Ay, awan siyar dita, uy. At dayag na'y katurturudan dito. Lumugan kayo latan. Mapantay kayo paradaan. At siyar ijay. At napapanakinton malam, iso asikan timang pakan kadagiti dingwan da pari badong. Apay awan da pa? Awan da pa'y nga rod. Ay, nagbayag dat. Muda nga datarakan ka, mabayag da. Ha? Basta, mapan mo pa ka ng dagiti tarakan da, takaasi damat no awan timang pakan. Ay, sige, mapanak. Nasayaan. Agan anos ta. Kaaruba ta ida, kat mangnamnama da kadata. Ewan ka de. Huwag kunak. Ngamjak mapan. Ay, agyaman ako araw. Ay, Aw, awanan ti sakit ti tiyan niyaw, Tata Badaw. Ay, agyaman ka may Kuaraw. inapod na. Madipay lang ti tiyan ko araw. Ha? Udi itulod kayo ni Jibalay yaw. Wana, iji ospital. Ay, itulod na kami pa lang iti balay. Unmut atag sukat kami pa'y nakababain mo. Ha? Ay, wana. Tanay, medyo sa bali ti angot yaw. Iyay. Napan mumutlat pinakandag iti tarakanda, inteng. Jak napan. Masadutak. Anya, di pa'y kat kaasi dagiti tarakanda pari badong. Makauma dagita at tarakanda. Ay, saan nabalik ko man? Noon na minsan, wano na midwa, wano na mitlaw. Hanggang saan mo, kanayon mo din. Kasanungay no sumangpot da. Kat makita da asaan mo a pinakpakan dagiti tarakanda. Oray man. Apay responsibilidad ko ayan dagita at tarakanda. Makapasunod. Ay nainteng. Rombeng nga ayateng ti kaarubam. Akas iti panagayat mo, iti bagay. Naa. Nay, simbangpot kayo matgaya man, marituyang, pari badong. Ayun maray, nagpasukon kami nga mengkin ni Kuaraw. Mapan kami ko maito ospital maray. Madlaw ko kat di pa'y napakandag iti tarakan may. Ay, pasensya kayon Binilin ko ni Inteng nga umay agluto ko maiti ka ng dagiti dingwen nyo. Ang saan mo't nga imay ditoy? Alasa na bali maray, tanda kami matenkin ni Badaw. Da kaming ti makaamong agluto iti kaninda. Apay, kabaulan nyo ti agluto? Awan marikrik na yo? Medyo ayos mutin maray. Mutin ti kasano ang marik namin. Nasaya at nga rudno kasta. Sige, panawan kayo nga ruda. Kasta unay arigat da tatabadong ka na natuyang. Nasakit ka no ti tiyanda. Nasaya at imimbagdan. Hey, kanayon da nga main adumayaw kung agsida iti karnay. No anda agas asok, wano padaya. Mapanda, adi da mabaya. Wana. Timaday, uray di dakap-kapin ano ti agpadaya, ay mapanda. Masurunak, mabaybay ang damutin, nagiti tarakanda. Sakpay ti aramidin da aparapakan. No pampanunutan. Saan mo't nga importante launay ti papananda. Kumusta maray? Pabalin ti umay. Ay kat ubay kalat ta aparay. Apay, ibilin mo manin, apakanak dagiti tarakanyaw. Apay, adamanan padaya, nadamag yaw. Kahit mapan kayo manan. Ay, saan paray? Kinapudno na.
Imaya, umaya kagyaman kada kayaw kin maribana. Ah, Kin pamrayak pa yain, dumawat iti pamakawan mo kanya pare. na, Amok nga ta sakit tinakam mo kanya. na, ah. Ato, iti may sakadag iti tarakan mi amanok pare. Ha? Itutuking ka pare. Na, na, Nalokmag day ta pare. Adaking ka no, parcham, no, tarakanan. agyaman akpat. Kaya't kadya sa unday ta pare, napakawan na kan. Amin na. Nagsakit tinakam ko kun ka paray. Ang ita, inikanak iti manaw. Jesus, awan mo tante, sakit tinakam ko kun ka. Manok lagayan, ti agas na. Tiang karuban naskan nga tinulong. Nga, madimat ngamin ti aramid yo, tatabadong ken nanatoyan. Ta, aglablabas kayo. Ala sigay! Dito ang tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inken. Insurat para iti radyo ni Liesa Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kari panagdanay. Anya tilinutom apamigatan ba na? Sinigang apaltat. Ay! Okay. Na. Ay, agaw ka nga runan to, mabisin ako. Ay! Mabiglaan makatutor kamot Ay, Kapitan! Ay, pasensya kayo tasimre kaklatan. Nakalukat mo't ngamin ti ruangan niyaw. Ay, apay ay marito yan. Umay ko'y darom ni ba daw? Naa! Ha? Nga ba'y kinabil nak ni ba daw? Katawan mo't basol ka. Anya? Itataada tayo dito'y barangay hall. Dawatak nga ilawlawag mo tinapasamak marito yan. Anya ti inaramid kan ni pari badong ngay. Oh. Nabartek asim mangpet idirabi ay, Kapitan. Dinabag ko lang, no apay anarabian. Lahat matan ti panangkabil na kanyak itinamiklo adaras. Ha! Ay, diyakan mo day ta. Ti amaw, nagawid aklaan, hindi rabi ay. Kakayat kon ti maturaw. Hindi. Nga may, adapin naskin nga ramidak iti kabigatan na. No kasta? Saan mo nga raw nakinabil ni Marito yan? Kas dyan? Awan nga rog ti amok ni taparay. Naa. Nga may, naparte ka. Iso adya kamaw. Naa, Ay di nakulawan. Kasano ako naman nabarta ka nga awan amok. Ha, Dinto ta kaibagbagam itay nagawid ka. Ta kayat mo ti maturaw. Ta ada aramidem iti kabigatan na. Oh! paray. Di kaawatan na rin. Asaan ka nabarta? Paray. Aminay, kinabil ko ni Tuya. Tanauma iti aramid na. Ta imbis ko mapakanin na. Hanggang saan? Tanamagan na pailaan mo, apay narabyan na. Iso nakapungtutak mo na. Iso nakabil ka. Agpapanpay basol ni Marito yan. Saan arumbang akabilang ti may sa ababae? Oh. Malaksid lang No, ada paltog na. Kaya't mo nga agawin kan ko na. ngarud ka. Kanya nga timakunam itakan ni Marito yan. Paribadaw. Ay, kwa. Tuyan. Pakawanan na kumalangay. Aminay, basol ko ti amay. Kanya ba't timakunam maray? Ay pagmultaan tayo ni Paribadaw. Wino saan? Uray saanan, Kapitan. Tilakig daw. Di na kuman ulitin timangkabil kanya. Naswerte ka pa'y lang pare. Agyaman ka. Tanaanos ni Marito yan. Kumusta kayong kininanatuyang, tatabadaw? Ayos kayo kadimot laang?
Wain kwa raw. At lumalpasin ti amin. Inamin ka, ti basol ka. Anya? Kasanaw, kit agin lalaing manan niya, angkel mo. Napulaan ta ison ti kapitan. Kunamlan asino nga kisasaw. Talaga kasi ni Uncle Kao. Nang runa no talaga abasol mo, sirmunan na ka. Iso nga ron nga inamin ko na dagos ti basol ka. Tadyak kayak ti adupay asaw. Kumusta nga'y Marituyang? Saan na ka nakabkabilan ni Pari Badong? Saan mo tan maray? Ngam ti panagbarbartet na, di nalata maikat. Kanayon nga agbartet. Ay, tinaskan, saan na ka nakabilan, Maray? Wunmat kit de maray. Tilajak kaya. Nakaar-ariwawa. Ay, kat bagbaga ang lata ah. Ibagam nga awan tinasaya at nga ipaikan kwa na tikastangar aramiden na. Ay namaray, kanayon ko nga ibagaday takan kwa na. Ngam dinak mat ipangpangag. Aganos ka lata ah. Amok, addan to matlapag baliwan ni Pari Badong. Ay, bakwa na. Nagpaspuskan, nagkunaasumrek kalatan dito nagtibalay ka. Anya kumangay no kasta. Ba! Ay, kagawad ko na. Kuna. No ada sursuraw, agtuktok kapay, sakbay nga umunag ka. Tuktok nga. Nagulamin dahi ta. Pautangan lang man iti anak. Kaya't ko pa ito uminom. Sakbay nga aghawi ta. Kuha ng ba. Nang rika pa ka. Nya, kamutay. Isugarod nga imayak ni tao itambok nga datila akong nga anak. Alah, pautangan na kag. Ay sana mabalay. Napan ka nagbartak di tabanger nga store. Kalpasan na, umay ka dito. Ay dakayat ti kasta. Anya. Agawid ka kidden. No di ka pumanaw, awagak ni Kwarog. Ay, nalabas ka maunay nga agsasaw kagawa na. Ayan ni Tata Bataong nanakwa na. Ay awanan, nakapanawon, Kwarog. Hay, bastos ti awanan bay na tao. Kinabil na kideng. Anya? Ay, idarum ko day jay. Jak mapalabas na ito yung inaramid na kanya. Sige, nasayat day ta na panunot na nanakwa na. Tadi kat agruam. Agsagana ka ba daw? Nga maing indarum na ka ni Marikwanang. Gapo iti panang kabil mo kan kwa na iginaminsan arabi ay. Anya. Apay ngamin at hinabil mo. Anya ti basol na. Kasanaw kinagrigat magnamin na kasarsarita. Umututang aklahan iti anak. Kunang laki din no sino akalalay nga. Iso day nasipat ka. Ay, tulungan na mangki dito yan. Ibagang, hadak dito balay, iti day di anabi eh. Adulam, di nakman niramraman iti kalukwa. Asawa na, hindi na din tulungan. Anya, ay sus, apay, imbagak nga garamid ka iti maday sa kantang patulong kanya. Orayagan ano ka, saan ka tulungan? Kapayaban na kayo ni Uncle Inting iti barangay haul. Ay, diyak kaya't timabad. Nung matuloy ti darong kanyak ni Marikwana, kaya't kao dito itong balay may, ipagtungtungan may. Anya? Ibagam day ta, kanyang kalmaw. Diyak laki di kaya't tak, subli-subli di barangay hall. Dayamot kasta. Napay, barangay hall da ito'y balayaw. Ay, basta ibagam kanyang kalmo ngayon dahil. Dito itong balay. Pababayin mo't no, subliak man ni Jai. Amuyo mo't gayam ti agbayin. Ngam apay nga may naramid yu tigas jay. Saan na mabalin ti kayak mo mapasam? Apay kayo din nasaan ngay pare. Saan na natangkad ti ulog? Kaya't mo man kan saan? Ay masapol nga agsango kayo iji barangay. Huwag ka ni Marikwan. Anya. Pagkasad kisan nga umay. Tas siya kung ti mangipatiliwkan ka. Kadagiti pan nakabagiti lintay. Ayun na yan. Salpag kayo di kastay. Ay, physical injury, kan trespassing, ti atraso kanyak ni Kabadaw. Gaputa kinabil na. Kan may sa, simreklatan ni Jabalay ka. Ay pudno ka di pare. Inaramid mo day ka ni Marikwan. Ay, uwan pare. Aminay.
Kinabil ka. Gaputan na parte ka, pare. Isungay ta. Dawatat ko mati pamakawan na. Day ta tibagak, pare. Ay no bilang ta mapakawan na ka ni Marikwanang. Ay aramidem tumanin. Ha? Ay aramid ka tumanan. Itijak kaya. Kalpasan na. Aminem adagos abasol mo. Sa kanto dumawat iti pamakawan. Iti kunam kastalaang kalakana aya pare. Pare. Di mat kinunak idikun ka. Sada na saya ati agkabil iti may sa ababa. Hindi man jaga ti inaramid na. Ay, amok na itan, pare. Salmag. Kung namasaan na nasaya at akabilay, timay sa babae. Na, Nga, may, kabutan mo ni bagad mo. Day tati amok, pare. na. Nagsakit mo ti panagsasaw pare. Apay, ada pa kainaigan day ta abanag iti saritaan tayo ita. Ay awan! Natural lang ti kumabil, pare. Lalaki tayo kanya raw. Ay sumardag ka. Ha? Di mo amuti bagbagam. Ay ti kunam kiday. Dagiti lang babae ti kabailam. Pare. Ay no talaga malalaki ka. Ag-training ka man para boxing hirap. Tapno iti unag tiring nga ipakitam ti kinalain mo. Ay, kwa. Sorry, pare. Sorry mo it marikwanan. Awan ti agas ti suri. Ti agas ang bay taga-arabin ma. Idida mo. Ni Marito yung ti kinabil mo. Ngarod Ita. Ni mat kagawat ko nang. Wala kang hiya. Mala, tapno awan makunam kanya, kabadong. Sige, pakawanan ka iti inaramid mo. Ngam, iti may sa kondisyon. Masapol, abayadam, titaktak ko itang daw. Asaan naka naglakaw, gapukan ka. Kanya pa iti kayat mo akid dawan ka ni pare ba daw, kagawa. Masapol nga multa iti may sa ababaw, ni kabadong. Kanya. Kan, ikarina adi na ulitin pa iti inaramid na. Nagag mo pare. Anong masasabi mo? Ay, tulungan na kumaa, pare. Ay, agasan mo itamay sa ababoy timultak, pare. Aganos ka pare. No di ka kuman nagarami, di tidakas. Di mo kuman mapagtingtikas to'y. Ay, kasla mapanunod ko pa yun, te. Ay, yabaw. Ti sana rumbang, pare. Ay, basta agmulta ka, peryaw! Pari badong, ada ilakok adak kal ababoy, no kayat mo. Ay, sana dakil ababoy ti sapsapulat, mare. 50,000 pesos ti bayad na. Apay, damdamagag. Ay, mare. Ay, ada pa'y bawas day ta a presyo. No mano, ti kayat mo, pari badong. Ay, di naman kasarsarita, mare. Tanapudot, sulok. Ay, nakag. Na, pagbagaklaan, taamok a pinagmulta na ka ni Marikwanag, iti may sa ababoy. Masuron ka kin ni Maribanang. Gapulay, tamuda pinagmultanak ni Marikwana. Alis to damit tayo na mangidil iti baboy da. Ay, siyempre mo't takayat damot amalako ti baboy da. Pangala kumangay, may tinagdakkel a baboy nga ididil ni Maribana. Ay, sus, no kayat mo amalpas ti parikaw. Umutang ka iti pagbayad mo. Now, adamayat nagpautang ka. Ha? Day talaang ti maibaga badum. Day tangarod tiga pa o napudot ita ti ulok tuya. Adulamay. Kaasimot ni pari badong. Awan samot pagbayad na iti baboy amultana. Apay no ibagam ka ni Marikwanang nga ibabawi na laengan. Ay bayam tapno dagungguna na. Nasayat no agmulta tapno agnakal. Wen ngam awan samot kwartada. Parikot nanday ta. Marwam na jata. Tabadaw, ada medyo basit ababoy ka. Ay, uray adda. Nuawan mo't lang pagbayad ko iti baboy ma. Jak pabayadan ka na kayaw. Ngimkid day, ada patrabaho. Agkabiti kan to iji arubaya kiti makabulan. Kanya, Dadakkel na ba to, ti kabitay. ti una yan. Nagdadakkelan na batungay. Iti o nagti makabulan. Di yung pa'y kaya. Babaan iti dayta, malpasan ti parikot yaw. Ay, nakaya kong kuwaraw. Kinawan masel ko. Diyak kabaulanan, diyak bagkat iti batbataw. O di mayat, tapno agkamasal kayo manay.
Nagkunakat awang kwarta ni pare Badang. Awan pagbayad na iti multa na ababa. Kanya nga ta, no tila taktak mo iti may saal daw, ti pabayadan. Sige. Mayata, kapitan. Agyaman na kagawad. Ang no ulitan ng tumanan ti kasjay. Ay, pagmultam iti dakkel. Kahit no aramidin na pa iti may katlaw. Ay, paibalod tayo. Agyaman ka, kabadong. Takina sarita nak ni kapitan. At ilangan taktak ko iti may sangaal daw ti bayadang. Anya? Ewan, ipagpagapok ka ni kapitan. Ibabawi ko ti may sa baboy ang multam kuma. Ngam no ulitam tupay, ay may san anwang ti pagmultam. Marikwana. Ay, agyaman na ka. Ay, fix man. Diyak tunol ulitan iti uri asinaw. Tinaramit ko king kamaran. Nasaya at larod no kasta. Utang mo nga rod ang naimbag anakam kin ni kapitan no kasta. Huwag nga raw. Kinagurat ni parente. Miso mo lagayan ti makatulang. Miso asaan ako nga agmulta kin ni Marikwana. Rumbang nga raw ngagyaman ka kin ni kapitan. Wait, agyaman na tuya. Mala, inakaw ni tayan ni parente. Agyaman ka tasimken ti asikken ka. Kaya naasan mo'tken ka ni Marikwana. Ay, agyaman na punay king kapare. Kat agpakpakaasi Pakawan na kumapare. Ikare, agbalbaliw ka. Agsingsingpet ako pare. Di mo sayangan da ito'y agundaway. Ngayon pa ko ka. Ay, uwan pare. Hey, kakit agtrabaho iti bang kagyokan ni Marituyan. Sana dahi tagabkabit ter aramidam kan agbarbartak. Kami nagmikit ya basol ko pare. So, pasensyanak ko man. Hala pasensyaan da ka. Mga ano yung tumadamdama, daman madamag min asinipat mo dita babae. Ay madiday ta. Ay, saan pare. Gaputan na kaamiris ako. Ay na, tatabadong. Umanay kuman ti sao. Saan arumbang agsipat ka? Anyang ita. Umdas apakaibarbarangayam data. Kan pakamulmultaan. Ala sigay! Dinon tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liasya Tumlin. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyamat ka ba itingkay panagdangat. Nagado kayo nga istambay dito tersina. Ngam saan kayo matngarot gumatang itilakop. Di mata makagawad. Gimatang ka, may sa akin day. Kat mano nga oras mo nga agtugtugaw dita. Ni tataba daw. Itay pa yan nasangpata dito tersinan. Di pa gimatang apulaos. Di dakman disturbay. Di siya nagsilsilpag. Gumatang kayo itilakop. Hoy, tataba daw. Gumatang ka. Ayaw at igatang ka. Ni? Sapay na ka nga to dagiti saksa kayo di talamisaan ang nakadisplian dagiti lako katinapay. Uy! Nag-reply yung kachat ko balasang. Ay, apay nga. Di mo't lagi reply, di kachat ko ba kay? Na? Naska na gumatang kayo itilakaw. Tano saan? Ha? Tano saan, kagawad? Anya ramidam? Tano saan? Sukat akti password dito internet dito tersina. Yes, Ha? kay. Sa payawan ko, kwarta ni tayo. Ay, mapana man lang mga alam, hindi balay. Ada kwarta dito kagawad. Gumatang ako, iti may sakit day. At damat lagayang igatang mo. Ryan pa ila nga makaunguta. Ayan. Ayan now. Adak dito'y kusina. Ikanak man iti kwarta. Ano ang ti kwarta?
Dagatangay. Igatang iti bagas dayjay. Atak to ka day. Sukatam taawan kanin tano di mo sukatan. Way, daanag mo na yan. Madumi dagitagis istambay dito tersina maray. Maki-internet dagita. Kita man, nakadumog damay. Ay, una niya. Ibagbagak nga rod ang gumatang da itilakok. Ay, siyak maray, gumatang account. No, awan makunkuna. Kaya tapno saan kan, ngagungungay, maray. Nasaya at ano kasta? Oh, anya nga itigatangam. Day taman, maray. Ayan na. Kita mga min dito itudtudap. Day ta nakabiti na krispak. Way, iso day ta, tigatangag, maray. Day talaang tigatangam. Gulpiyan ko na. May salaangan, tinabatay. So nga ron ang gulpiyan taon. Day taon, ili mga pisaw. Keep the change, maray. Naa. Oy, na kayong agis istambay. Gumatang kayo mo't itilakok. Gimatang ako na, maray. Huwag kang nagreklamaw. Ah, anya mo ti ginatang mo ngay, may sa krispak. Saan kang nagreklamaw? Ibaga, tagin matangag. Siyak, tirumbag, nagreklamaw. Naa. Ay, umay ka lang arod ag internet iti tersinak ag reklamo kapay. Kasi no, nagkulbot mo dahil lakom ang krispat. Ah, nakulbat aya. Kaano pa yan dahil alakom? Idi pa'y napalabas atawan ang nakabitin dayta. Anya, iso mo lagaya man nakulbot Nakulkulbot pa yung malalatinwan. Marikwana, istambayan sa matunday to'y tersenam. Ay na, won mare, saan mo't nga rod ang gumatang dagito yung agis istambay. Umay dala ang ag internet. Imbag kanyak taumayak gumatang. Ay, adamot laangan gumatang. Anya aya tigatangam mare. Si daon mi akan ni Inteng. Ay, karni man mo't ita ti si daon mi. Ay, nakaisam manan ni Kapitan no kasta mare. Ay katuan amare. Sigurado da ita. Nakaisam manan ang mapanag-duty di barangay hall. Kagawan. Apa nga? Awan batin agpakita atano tayo. Ay na, adda amin ije tersina, Kapitan. Ha? Agmalmalum da nakaistambay ijay nga agin internet. Ay, unay ba't dito? Kada ko mapay parabit ko kada kwada. Imado nga ro ti istambay ije tersina, Kapitan. Manipod na adda nakit internet. Nanti problema, saan damot nga rot agumatang, maki-internet dalaang. Ay, narigat ti kasta kagawan. Ong takpi idan kung nakagumatang damot itilakok. Rumbang na nga. Agistambay na lang saan da gumata. Kaya maki-internet na. Pampanunutek nga rod, asukatan laangan ti password na dya internet ko. Tapno maksayan dagiti istambay. Adda kalagayam dito'y tersina ni Marikwanang. Way, daki tayo. Apay aya. Kunakno napan ka nagbangkag. Ay namaray, agmalmalam nga adda dito yung agin internet. Ay, awanan ti igatang iti bagas. Ta ininot mo ng liblibas. Awanan ti igatang ta iti bagas. Addan sa ngamin kachat-chat ni Kabadong, maray. Ha? Apay ngayon bagam ngayon maray. Adda ka chachat mo ba daw? Ayawan, adayamay. Madinsan aki mapaspasama. Apay, agimon ka, marituyan. Ay katuan amaray. Ah. Jak ipalubos nga adda ka chat ni Badungkaw. Ilaban kaw iti pinakayam. Ayagkal na ka man tuyan. Si kanto mga may marikwana. Pilay bagbagan. Ang mumutin ni tuyan ka. Amin na mangod na, patsin na. Urisan na pud na. Nakitak matagiti tanon mo ijay tersena ni Marikwana. Agsilsil punda ijay. Saan na pa yan na nagpakpakita ka na? Nadadangarod amin ijay. Si Madutan nagijata na. Si Madot dan manipod na dan iti internet ni Marikwanang.
ijaydan nga agis istambay. Ay, makaungutak siya. Nay. Anong bang ngamin nga agungat ka Eh, kasla madimat no agunguta. Apay amaday. Eh, amo mo ti mapasamak no sakti makaungat. Akatuwad, agasok amin nga agong kan lapayag mo. Jak kayatan ang mapasamak na ita. Darigatan. Kat, bye-bye ang latan asumadot dagiti tanod mo. Ay, awanan ti amuda nga aramidan no saan nga ag-cellphone. Kapitan, umayak man nagreklamo. Ay, anyat ireklamo. Hay, nilakay ko inaldaw mo't laangan ang naka-istambay iti tersena ni kagawad ko anang. Di na mo't kayat ti agtalo nun. Ha? Apay na? Sapay sa nga pulo dagiti anak mi. Yan. Kasano kami ngay ngagbyang? Don't worry. Mga ramida kiti wagas tap no masolbar na ita a problema. Uwan man, Kapitan. Uray dagiti tanod ka. Si Madot na rin sila. Di ba dong kaumaray? Si Madutan apermay. Inaldaw ngamin ang naka-standby iti tersena ni Maricuanan. Ay, jak maibaon asumak daw ko nagbalsay. Di na pa yun maiwayway dagiti tarakon mi akalday. Ay kat bagbagaam Kanayon ti apa may maray no bagbaga. Ay kat agreklamo ka kan ni inteng no kasta. Day tangaraw ti kayat ko nga aramidag. Adda nga ta ni Kapitan ijay barangay hall ita. Kay, inaldaw mo't nga da ijay. Sigay, tamapanak man nga ron agreklamaw maray. Kabadong, kita mo, ni Marituyang mo't day ta lumabas. Ay, baya malumabas, mare. Ay kat damagam mo't ano sa dino ti papanan na. Day talag silsilpon ti aramidan. Mapanagbangkag day ta. Iso ti pagbangkagam. Asika kumabot na. Ay, diyan masangaw. Ay na, ani, nagturong mat ni Marituyang iji barangay hall. Ay, kit baya mamare. Ijay siguro, ti pagnaan na, amapan ijay bangka. Saan nga ta amapan agreklamaw? Ha? Kanya kumanga ti reklamo na. Isunto pa ti reklamo. Nay, apay ko mga ireklamaw. Uy na, tadi na matamot, agisagana iti kanay. Ay, makichat-chat kan sama, kabadong. Ay, nagpartak ita ti internet dito tersina ma. Ay na, nagmayatay. Ay, maurnong manandag iti istambay dito tersina. Apay na aming mingming latad Marituya. Damdamaga kung ano ang kailangan mo. Pero di ka nagsasaw. Masapol pa'y nga agsao Kapitan. Kawan na. Kasano ngay ama-amwa. No anya ti ibaga. No di ka mag-agsaw. Kunak numabasam dito'y rupa. Apay litra da ita rupa. Tamabasa. No nagado akorduroy na. Agreklamo Kapitan. Anya ti ireklamo Marituyan. Ni badung ko saanan nga trabaho. Ha! Jay lata nagsilsilpong diyang aramigan na. Santo agbirok iti na imas amasida. Gat saan mat nga agbangkag. Hey! Agpapada kay matan iti reklamo. Kadag iti daduma amisas. Nagreklamo dama Kapitan. Oo! Talagang aksyonak matkit di data problema yan. Kasapulan nga aksyonan Kapitan. Ala! Pagtutungtungan minto kadag iti kakagawan ti solusyon na. Sigay Kapitan, naskang apagtutungtungan yaw. Apay kaya nakarikot na itong tersina ni kagawad ko na. Ungar tataba daw! Ay, sana mabali na. Makapag-internetay. Alang raw, tuktukin tataba daw. Ay, apa. Marikwanan! Lukat ang mo itong tersina ma. Tag-internet kamay. Kagawad! Woo! Lukatam ti kantinam! Gumatarak itilakom! Apay, atay gatang ma. Ada kwarta dito bulsa. Marikwanan! Kagawad! Woo! Lukatamo na kagawad! Ay, saan amang lukat ita ni Marikuanan? Tapay ka now. Ay sus! Saan ang mabalin? Saan nga lukat
May salaan nga aldaw asaan amang lukat ni Marikwanan. Ay na. Aburido kayon. Ay, saan ako na makapag-internet? Oras siya nga raw. Di ako makapag-internet. Ay, mataya kung awant internet. Eh, andyan, Marikwanan. Nasulbaran ti problema. Wan, Kapitan. Eh, sigurado maawanan ti misis nga umay agreklamo kada tayo. Awanan at saan dan ang makapag-internet? Eh, gumbang lang. Agtrabaho dakit di kita. Saan apuro cellphone ti into narada. Imbag kumamot no gumatang da iti lakop, saan mo't nga raw? Malamari. Eh, agawit ka. Tain ka maglukat iti tirsinan. Kagawat ko anak. Diyan nagsaritaan ta. Aramid abun. Wow, Kapitan. Talaga nga ramida. Nakalukata, itersinan ni Marikwanan nga. Apay no nakalukat. Nagsapa ng lukat. Katartaraw pa lang ni kawitan ng lukatan. Kay sa dinungar ti papanang. Dito lang itersinan na. Saan ka pa'y nagmulumog mapan ka man na nag-internet? Dagiti ngay tarakan ta, kasaludan, awan pa'y paglutok adanaw. Apay nga. Apay nga ngagpaiso. Madimit tayo. Matiya talaga Marikwanan! Ang display pa'y lang ka nagigilakaw. Apay ay Apay nga. Diyak mitin makapag-internet. Oras siya, madain. Talaga saan kayo na makapag-internet? Ay, apay nga maray. Anon nga ito internet now. Ay, Sana mabalin na dyan maka-internet kagawad. Hindi mataya. ay, sino katakon ti password? Anya, ay sana mabalin na maray. Agwala ako di mo isubli ti sigo da password. Ay, kagawad. Uno, ibagamlat takada kami ti baro a password. Hay, nalpas kamin ang nagtongtong ka ni Kapitan. Ha? Mala, mapan kayo agreklamo kan kuana. Ay talaga mapanak. Mapanta, tatabi daw. Makaluluwa kami kani tatabadong kapitan. Kasla saan man? Oh, Mading amin tirik namin, di naramid ni Marikwanan. anya ayat, inaramid na. Sinukatan na kidin di password, di internet na. Apay mabalimot tikas dyan. Aya, kapitan. So day tato may reklamo, pare. Internet na day dyan. Isuti ang baybayan. Sukatan na, no kaya't na sukatan ti password. Di kayo lamabayin nga may agreklamo. Saan nyo ba't nga internet? Agawin kay ganyan. Drama-drama kayo, kaya makaluluwa kayo. Testing lang, kapitan. Nungay agkuray. Apay nga kusilap ka, kabadong. Saan ako na makapag-internet? Ay naukudam kit di day tanwang mo, ang mapan iji bangkag. Anya ti password mo? Awan ti pangibagbagak. Siyak lang ti makaam mo. Mingka kaagaradon. Ay, nakabanikas ni Marito yang ijari daw yaw. Isinsinyas na nga ingka kanon. Ay, mapanak man langay. Ay, tatabadong. Una umpay nga ti trabaho. Lepasam amin. Tapno saan nagreklamo ni nanatuyan. Ala sige! Dinon tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan! Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. Virgie Pugley. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Joffer Anas Basit. Sound effects. Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo. Di MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday ko yung estasyon. Ayamat kamay. Iting kay panagdangat. Nadyak agkamalay. Nakaasawan ni Kwaraw.
Pagkunaamot, maray. Nasa unita siya kanyak anapan kano ni Kwarog ije balayta. Adda kano inarom na balasan. Kapinano ni Tasya ti balasang? Kaanakan nansa. Saan nga ta aja imay gimatang iti tinapay dito, idi kalman, maray. Ay, jaka mo amaray, ngam atidug kano ti buok na, ngagduduma ti maris na. Nakulayan. Wen, misti sa negra iti panagkita. Tano puro kumba negra di ikulot kuma. Ngam saan ma? Numisti sa nigra. Nangisi nga ran. Napintas. Ngam Tagalog mati sa una. Saan samat ang makasao iti Ilocaw. No di makal ijay Manila. Saan nga ron ang makasao iti Ilocaw? Ngam no agbayag dito, yung makasursuro mat nga agsao iti Ilocaw. Intay, nadamag mo ka di jay kunada. Nga da ka no sir-pated ni Kwarog abalasan. Ay, ada aya. Ay, nagkapoy kan adong ngag iti damag. Saan ka din ngayon bagbagan ni Kwarog kan ka? Ay, nagloko na ko aro. Kita man pa nga da isekreto na kanya. Ay, ang mga ada kadua na anapan. Iso asaan nan nga imbagakan ka. Nalabit Agam, asino ka no ti babae nga idong ba? Sa nga ili ka no ni Tasya. Misti sa negra ka no. Ay, makamanugang tangaro dun iti gatas kape. Ay, maigasatan na nga ta. Amangan no agpatinggaman meten iti sirsirpat. Ay, adamat kan ko na, no kayat nanti mga sawa. Ay, no agkapoy kapay. Una andaan. Sirsirpatan ka numad di ka na kanina Natasha, Chip. Pinadas ko laeng. Tay kunada nga rudan. Ipalapal ni Ayat, barang maisalat. Ngam, napudno ka kadi ti day balasang. Napudno ano kayat na. Ngam no din na kayat, awan mabalingkaw. Iti kasta sa aum. Kaslapalpalaran sa amot ti panagaran mo, Chip. Pag kunamay, abay ako ng mapalpalaran. Una, tako na mga ipalapal, barang maisalat. Sanggit na at damot armam adi nakagayam kayat. Sa bali ti sumbatan na. Sa bagay, at damot kit di kalintigam, Chip. Angam, adda ka di amaw, akadwam amang serserpat iti balasang. Dahil tatisan ko nga amaw. Saan ko matabang bantayan? Ay, masapro nga gridam ka, Lungay at dagam sa bali dita amang serserpat. Papanam, John. Kaslamapan kamot agaran. Ing kami serpatan ti balasang akaanakan ni Nana Tasha. Asino ngay ti kaduam? Kat agmay-may sa kamot anasabat ko dito'y dalan. Kadwak ni Jeep Kwaraw. Isu ti mga arami ti balasang. Kasta ka day. Doa kayo nga agaraw? Ay, sige para makita no asino ti sumbatan ti balasang kadakayaw. Sana kaagaram, Nana, nila Jeep Kwaraw. Awan mo dakis nga, uray si kakitagaram mo. Sabagay. Ala, inakon dyan, inkamutag. Sige, Nana, tainak man dagasan ni Jeep Kwaraw kiti balay na. Day, ay, kurap ka na ka. Apay dagita sabong ti kalatsuchi. Mayat ka no asagutan iti sabong ti balasang hanggang. Ha? Ay, day tapay mo't aklasit sabang. Naggapo iji Manila, di sabsabungan, saan aya? Unang kay, sapay tagalaw. Ha? Tagalaw? Wine, Yay. sapay agbudal ti dilak nga agsao iti tagalaw. Naa. Hay? Tagalog lang. Agbudal ka pa. Kwa, baliwam da ta sabong nga isagot na. Sabong ti katuday. May bayat taplo si daan na. Mayat nga tanggay. Ay, wanggayam. Sinagutam ka dimot idi ni anti ti sabong ti katuday. Saan ko asinagutan di antay mo?
tapi nikot nak iday. Ha? Ha? Binikot ka today? Salbag ka? Ada kabit dalam dito. Rabak ko lang dajay. Ay, lumang rabak ka. Jay agpay suti bagam, Ha? Saan kang agparbo itisaw, Kwa. Ibagam tipod no, kani kwaraw. Ako raw. Saan nakapinikot ni Antim? Unak lagi pinupod no apinikot na kangkay. Waraw, napasumbat mo ka da, hindi balasan ng armaon. Sanpay nana. Ay! Inton aganak kayaw, ay, puro nangisit daw. Apay anak ko namti kasta. Katsanak mo't anang isit Ay na, kunada nga raw, napigpig sa kanuti darati mistisa. Ngata. Won, ay na. Kaslanto kang isip ti Lungboy, dagiti agbalin nga anak yaw. Saan nga min amabalin nga agbunga iti bayabas ti Lungbaw? Lumabalay. Saan kumamot akas iti kang isit ti Lungboy ati agbalin nga anak ka. Iso nga agpanunot ka, kwaraw. Naunag ti pampanunutan kwaraw. Kas kaadalam ti di matukod abay-bay kagawad. Na, anya ayati di matukod ako nam. Kaya't kun ti mga asawa, ngamdya kaya ti madaan iti kas Lungboy ti kulay na nga anak. Ay di ka maawatan. Pudnon sa timbaga ni nanatuyang, Nganya, no mga asawa iti mistisa, di bagat nangisit to amin nga anak may. eti ka di ka anak ni Tasya, tidakda ka matan. Kasta nga raw. Iti day ta anak ko nam, kawatan, asaan anapudno ti panagayat mo iti day di abalasan. Pagkunamay, No ay ayatem ti maysata o saan ati resulta ti panunutan. No di ka ti panagayat mo. Tinapudno nga ayat, awan ti pagdanagan, kan kaamak mo. Iso ako nada, abulag kano ni ayat. Di ka kadipay mapan iti balay ti ararma, uno sabsabungan. pudno nga tatimbagan ni kagawad. Asanak ka no anapudno kini adeng. Apay ana ibaga na mo daytakan ka? Imbagak nga may, nadya kaya timadan iti kas Lungboy kang isit na nga anak. Ay, madi nga minday ta nga imbagam. Kas lalinais mo dayta Gapo iti kasta nga imbagam. Saan kumot alina isang ka? Mamati asaan apa nagayat ti mariknam iti balasan. Nudi ke panangay ay. Pagkunamot ang kay. Agsipon ta di nakapay matsinong batan. Iti mapasamak iti masakbayan ti napanunot ba? Ti maadaan iti kunam akas Lungboy nga anak. Nimot nga minanatuyang ang kay. Tama na ti mangipakita saan ka anapod na. Saan ka amaawatan? Lusyak ni Kuana. Jak lakit di kayak di ka anak ni Tasya. Day, anya ti saan mo akayat ken kuana? Ay namaray damagampay lang. No adda makam, makitam ti makagapaw. No ti kinang isip na, ay okay laang kanya, maray. Ti ugalay mabaliwan. Ngam ti kinalaad saan? Ay saan mo't analaad? Nangisit laang ba? Tunay kati pa nang isakit mo, iti day di babae, maray. Ibagbagak laang ti pudno. Anya kuma no nangisit. Ti importante, nasaya at ti ugali na. Kwaro, kunakman no ar-armom jay kaanakan ni Tasya. Inaram ko iday, ngam kuwaantay. Anya ang pudno ka day, anadismaya ka ken kuana. Diyak mo antay, agpanunot akpay. Ay,
no mapilpilitan kamatlaan, saan mo nga ituloy? Ngam kayat ko amapan pasyaran antay. Apay payla apasyaram, no awan matla ang tirantam ang mga sawa kenkwana. Di pagpalpaliwaan laang antay. Ay, saan anasaya at tikasta akababalin? Saan apagpalpaliwaan iti oras ti balasan? Inteng, nakitam ka din ti balasan akaanakan ni Tasha. Ay, nakita idilin mabas ti kaanakan na. Jack mining-mingat. Bakit ba? Mas daawak nga rod, no apay anadismaya ni Kwarog. Gapulang iti panangublag ni Marituyang. Ay, nimot Marituyang, bakbaketan adi makainak-nakam. Nasa umod dong. Iso aday jay. Naupay ni Kwarog. Kung naklakit din no makaasawan ni Kwarog, hindi, lumakayan. Barang to no damanan sa bali ang masirpat na. Angem no kasjay nga uublagan, ay kasanungay ang makaasawa. Problema na daytan. Laklakayanan ni Kwarog. Marituyan, si kamot gayam day takas lagsisiin amag magna. Ay papanam, Nakita ka na panginangisik a babae, igitersina ni Marikwana. apay kumano nakitam. Mapanak ijay. Kay nakman kitain mo niya ti mapasama. Anya kumangay ti mapasamak no mapan ka ijay. Nakita ngamin ni Kwarog itay anapan mo't ijay. Anya kumangay ti ingkakitaan ijay. Ay, bakbakutan ka nga osyosera. Ay namaray inakit na yung tapno makitak ti mapasama. Para, ada kamot dito'y arubayan ti Tersina. Why nanatuyan. Ada ka di katangan di tawi. Adamot di tasango ni Marikwan ang dyan ang isit a babae. Gumatgatang. Uy, saan mo apigsaan? Mangag na ka. Oray mangag na. Tadi na mo la maawatan. Tagalog mo ti sa una. Sa bagay, bareng ano di na maawatan, tatagalog mo ti sa una. Iso adinak anawaon nga agsaw. May papan iti day ta babae. Mingak day ta babae. Katpudno tinako naman ang isit. Makapadismaya. Saan kayo nga ang bagay ko na lang arudan? Bagbagakan kan kwaraw. Angam ne, kita tinalyaw na tamo, tinangisit a babae, sakbay a pimanaw. Nagpipig sa tingiwat yo anang lais iti babae iti kalman. Tinalyang na kayo pay. Uray ta di namot naawatan kagawad. Tagalog mo ti sa una. Oray saan na amaawatan. Saan arumbang alaisan niyo itiliklikoodan na. Nanggag na ti bagbagayaw. Agpada kayo lakin ni Badong kung nga isakit yun ay jabay. Saan apa nang sakit? No di kat makatao laeng ter aramiden may maray. Oray, tatay ko na ni Kwano, kadi na mo naawatan, ti bagbagamay. Amoyo ka de nga idi madama alalaisan yaw. Kasla maawatan na ti bagbagayaw. Dengdenggen na. Nangag na, ngam di na mo naawatan, maray. Lumugan ka kaday, nana. Wow, Kwaraw, tama pa na kijay ilay. Ngam na, sumungad mo, tinangisip ata. Aglugan sa mag. Naglugan nga tangag paiso na ita. Ay, amangan mo sa anak amay kani, makikatugaw kada kayo anak pupudaw at tao. Ha? Ha? Amom ti agsaw iti Ilocanaw. Ilocano mat ninanang ko. Kabsat ni Auntie Tasha. Ha? Kasta ka day. Makaawat ka mo kayam iti pagsasaw nga ilokag. Opo, maawatak po.
Angam sa anak namin anarwam nga agilokano. Nana. Ay, Lumugan kayo nga ruday. Tayin-tayaw. Day, pinaramutan ti tricycle iti abay ti dakkel abalay. Balasan kaw. Opo. Balay mi po dayta, Nana. Dumagas kayo Nana. Manong kwaro. Ha? Ha? Padagasan na kami iti balayaw, adeng. Ay, kwa. Saan na kami akagurakin ni Kwaraw? Idinto ta inuy-uyaw da ka? Ay, hindi po. Sabihin ko po sa inyo, no inuyaw yu ti padayo a tao, ni Apo Diyos anang parswa, ti kasla inuyaw yu. Sabi nga sa Biblia, ti inaramid mo iti padam a tao, inaramid mo mat kanya, kasta ti ko na ti Apo. Ay, sorry, adeng. Nakulapan sa ti panunot ka. Mapakawanan na. Ay, sorry magbalasang kaw. Di na kumagurguraan na. Huwag po kayong mag-alala. Saan kayo akagura? Tano inaramid ko dayta, kasla ni Apo Diyos ti kinagurat. Ay na, nagsingpot ka magayang balasang ka. Ay, pagkawanan na. Ay, sana kun nga agoy hawi ti pada kataaw. Ay na, nanatoyang kenkwarog. Liklikan ti aguyaw, tagpapada tayo a pinarswa ti Diyos. Alasigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TFTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y na stasyon. Ayaman kamay, iting kay panagdangan.